Allahu Rabbi, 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 Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, penghulu kita, wahai sahabat, ditolak saudara, assalamualaikum, makasih dengan pandangan. Ilahi ya Rabbi, ya Rabbana, lapi dari situ menuju mustawa. Oi tiba Muhammad, kepada mustawa batamu je Tuhan Azza wa Jalla. Oi gariti hanya kalam di situ didanga. Oh Nur Muhammad cuba menyembah, alastu bi rabbikum, katanya Allah, jawab Muhammad, kulubala antara buna. Sujud Muhammad dengan sabanta, dengan sekejap batamu je Allah. Di situ Muhammad menerima tita 50 waktu kemanjuan tita. Setelahnya sudah Muhammad kembali di langit yang keenam, Nabi Musa nyetapati. Batanya lah Musa kepada Nabi, apa perintah dari Ilahi? Oi sabantanyo itu menjawab Nabi 50 waktu menyembarati. Mana salah Musa kepada Nabi, cuba pintaki ulang kembali lah sampai Nabi 9 kali, ampe 45 Tuhan kurangi, katinggal 5 kadi pakai lagi, faedahnya sama jangan 50 tadi. Dan akan sungguh katanya Nabi, wa anzalna miru ilahi, inilah bunyi wa alal mu'mini, ketambahnya lagi adapun arwahi dengan besari. Bamulu segala alam berasal dari sini. Bamulu Nabi Adam wal fainsani, Allah terdiri, Muhammad tersembunyi, Muhammad terdiri, Allah tersembunyi. Kebesaran Muhammad bukan seperti penghulu alam dek kita Nabi, mangko wajib memuji Nabi. Oh baik itu hendaknya di zaman labak ini anda ingat ya
hari di kota Ali Moratui adalah 71 Allah dan di tahu gajah adalah itu adalah keasalan dan rasul Allah desa bana de beliau rasul wahai kulifa ya Allah Allah delai Allah la berdiri illa dengan sendiri Akiyamuhu adalah binafi Allah dia itu sifatnya Allah delai mangkon Allah dapat kami Allah kamanya mujur itu apalagi adalah rekan kami Allah delah sudahlah hanya tu delah sudahlah bahibur Allah nanti mukoba asamu Allah delah sudahlah iyo mengaji Allah nanti mukoba asamu Allah sesudah namanya itu Allah detarabi'a akanyo Allah meminta Allah desambungan Allah deka kami aduh Allah deka sinar mutiara Allah derang bariba anamu Allah detarimo Allah kasih banyak Allah wahai tarimo oh syukur ayat Allah permintaan Allah dari sana asuh udarun ilalah Rasulullah odana ilallah ala iyo anarai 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 dia akan nyola dia mulai mulai masuk di kami olah sekarang nyonan ko odana ilallah ala iyo ananai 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 ananai
kama nyambut gayo kama nyambut curi itulah dia mulai ayam mulai curi tore karena kami oleh saban tanyo caku odena ilallah Allah Allah narai annana ya rai annana ya rai innana ya kami larinya cari lari mano hilangnya lain kami nyoja puila di mano inganyo lain kami nyotu kuala di mano aku orangnya lain kami nyobi la di mano entiangnya lain kami lainnya sisi belanan di mano ala de lumpangnya ada ibarat ada nana hilang ada na akan turimbonya la ibarat nana hanyu ila de na tantu lai sungainya ba ibarat ada tarabang ada na akan tu hinggonya la ibarat lai tabanna la na tantu sumurnya la ibarat lai nana mati lai na tantu la pusarunya ba ibarat lai nana hidup ala de na tantu lai tanggonya la ibarat nana galang la de pacuan lai nyokudo dalai pacu nana sabali la di jadi nana kandua biya iyo diyu solo walau di ampangku walau biya di daerah kandi walau nana di sawalunto walau iyo nana talawi walau iyo di muaro dalai pacu nana sabali nana di jadi lai kandu la siapa lai nana mana atantukan mengambil muka lai siapa lai nana kala tantukan malapi hau oleh kabidang la pengajian la kadiara la kato lai karano la pengajian la de lai pention nana di kito delai penting la sekali la di bidang la de agamu de agamu nana Islam la de agamu nyokito delai suruh la jotaga memang adola di dalamnya adelai utang dari kami la kamangamal kana sajo delai dengan la bismillah oleh awal kato delai ini nana pengajian di kami la de iobadu para karo lainyo diri ai kaji la di baco delai wahai nalla sudaro ayanda ala dangari lai ko iyo lainyo kito ai hidup lai kan mati otarangi lanyo jalan kan kita lada iyo lalui supaya lada iyo selamat kita lada iyo kembali lai selamat lai nyobadan ka dalam lai nagaria la ilaha illallah oh paham lada iyo di hati la ilaha illallah ai handa lada iyo la paham ai handa lada iyo la paham sa dalam lai nyodalam la diampir la iyo kan mati di nyawa lai pada delai wahai la sudaro oh pikirilah nyo diri pandang iyo la tubuh ai kanan la iyo la robi di dalam Al-Quran ay
la de iyo terjoli wa fi anfusikum ai inilah de iyo la bunyi apalah tunan basiruna tambahan lanyo lagi ya la di dalam la ionyo tubuh ayado la ionyo diri la di dalam la de iona diri rasio la diri di dalam la de iona rasio ayado lainan sunyi dan ini la de misalan ay anda ala de la tuntun oleh pandang ladela bijo di dalam ladenya kulit la di dalam la de ionyo bijo ayado la de iona na hidu lade hujan lade iyo tak basa de api de iyo tak latu nelai cubo la iyo la timbang nene oh ai la saudara batang tubuh de iyo nyo kita nene siapa lanan punyo dari mana aladanya asal dari mana lainnya mula adalah Tuhan de iyo batanan di musim lapar bilo andalai katu lade iyo ma'arusib aluma lade iyo nyo kita alai sama so de iyo nyo alam nene ai alum laba bapo nelai balum la iyo beribu nene oi balum la barabapo adalah Tuhan lade badiri seorang lade nyo sajo oi asi adalah Tuhan memandang lai dirinya nelai lalu lade iyo berjumpa sifat lade iyo yang dua alai kabake de iyo ujur oh sifat Tuhan kita nelai jalala iyo jo jamal nene oh sifat Tuhan kita alai kabake de iyo ujur nene sifat Tuhan lanyo kita leka pado lade iyo nur Muhammad lade nyo namo Muhammad lade pun hidup ay lalu lade barakatuh alai Muhammad de iyo barakato wah inilah bunyinya Joko aku lade iyo nyo Tuhan siapa la nyo hombo Joko aku de iyo nyo hombo nene oleh Tuhan lah siapa kemudian la iyo nyo itu nene Tuhan nama nili anyato dengan pilih Allah nyo kasih sarato Allah nyo ibu gumantar lade Muhammad sama so lah di sana lade sangai lai malunya
lah de kapadu lah de Tuhannya. Oh lah de sange lai malunya lah de kapadu lah de Tuhannya. Iyo lai Muhammad sujud lai sekadar lai nyolamu. Limo kali lah de nyo sujud lah padu itu lai nyo masuk. Lai terpancar lai paluanu. Lai sama sulai di sano. Lai bau jalannya lah belan di dunia lai nyonan ko. Oh danan yo la lai paluan la de sama tu nana nyo matu. Handela itu paluan nur lai sama tu nyo matu. Wahai saudara dan lai andai dan tolak la ilaha illallah la la oh la la oh la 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 dan lai handala apa Ai hada alapa masa dalam dihampirkan mati di nyawa kepada. Oh wahai saudara segala dagang la ilaha illallah hendaklah pegang. Hey! Hendaklah pegang delai malam jo siang. Oh sakit di tubuh delai jadilah hilang. Oh hilang semuanya lala oh lala oh lala la delai sakit di tubuh. Tak hindar samonyo lawan jo musuh. Di situnya kita berdiri tawaju. Kita tawaju menyerahkan diri kepadanya Allah Rabbul Izzati. Kata sapata delai tidaklah dinanti. Garalah sudah lai takadi berdiri. Hijab terbuka Lala oh lala oh lala la. Delai senanglah hati. Lai matamu jo Tuhan, lai sakamis nyolihi. Soal pengajian, lai sakian diberi, sakian dahulu. Lana oh lana oh la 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 daripadanya kami Sebagai sambungan nan putri jago Pana membara orang baribanamu. Ai orang tanahmu di mana-mana. Oh itu nyobana di malam nan ko. Lai ba itu nyobana, lai jo kalau lanan dikiro. Ai kami memberi la di muko la de basamu. Ai kini la tibo la oh la la di akan masuknya. Masuknani oi la di kami. Memang sekarang nan la nyonan ko. Ayakanani o manyamu igayo kamanyamu suatu la curi tu. Curi tu nani yo rekan kami memang sabantanan la nyocaku. Ya itu ai pananan la membarang barinani oi la banamu. Ai orang nani yo tanamu namu memang nani yo kamanu manu. Oh memang nani yo ba itu bana ai padonani yo di malam nan ko. Siang nani yo la bakure malam nani yo la bajago. Oh kini nani yo ba itulah memang di manula ka elonyo sesuai bapi tata minang kana dojo ai lamangato sekali iyo nan labatamu mencari sana jo saudaro kedua kali nan labatamu mencari iyo ai raso-raso tiga kali nan labatamu di ansu hai tanyo nan labatanyo Karano naniyo tanyo batanyo pakaian tukang nela curi itu di mano-mano basilawai tanyo di tetap adu jo kalau indah tanyo batanyo main naniyo indah asiru kami serai panala de membara taruntuan naniyo ilanyo tanyo baeko naniyo la de nyotolan jangan salah nan letarimu karano kami nan labat
tanyo bukan menguji iman di dadu. Tapi nenio elanyo itu pakaian sasamu tukang curi itu. Denan lai tanyo lah dilayangkan. Di muko nenio elabasamu. Tetapi nenio ela teruntuk kapakinan pana membaranamu. Karena nenio rekan kami samu tukang nan la curi itu. Inilah bunyi tanyo katolan la katibo kapana la membara rang bari labanamo. Tanyo nan dilayangkan di muko nan labasamu. Sima alakan bana sekarang lanyonan ko. Para karo alun babalun de kami nalataraso. Sima alakan bana di malam lanyonan ko. Sebelum Tuhan bernamo Allah, apola namonyo, apola namonyo, sawakatu dahulunya. Nan balambari namo, siapa punyo la karajo, siapa punyo karajo. Amangko de bernamo Allah, apola sababnya, apola sababnya, apo bakarano. Lah jadi sikir itu, kami nan labatanyo, indah ba panjang, indah ba jelo. Biarlah sedikit, salah badaso, salah bajasce, baajilan moto. Olah dini pasang tanyo, jo irama lanan lamo, irama orang Minang, aiko lanamonyo. Irama ajo zalmon, memang punyo la karajo, punyo la karajo. Alang-alang di tapian mandi, indah ala salangang, hati di nanarami. Agamang-gamang hati surang diri, indah ala sagamang, buai putui tali. Langang-langang, hati di nanarami, akaman baganju, canggung jo diri. Agamang-gamang hati surang diri, ada bunyi bansi haru-haru jo hati. Ado kotam pedenai bagi sakit, oleh no de mencari. Olah tadanga akabar di nagari, adi akan dung diri dicari laikan laki. Anan marusuh, lamanya so diri, baur baungkai, cando janji-janji. Aku bainai ujung jari, amalang dan bermimpi akan memasang cincin. Oleh bakain, indah nala saragi, amangko nyoba payung, iroi jo orang lain. Hoi angin malam, hapui lama to balinak, dan nak mengasan tangi. Olah tadanga, kabala di galangang,
baraso adia Yo. olah di suntiang urang Anan marusu, anan manyeso diri, baura ala baungkai, oh cando janji-janji. oh kok bainai ujung jari amalam dan bermimpi akan memasang cincin. Olah tadanga kabar di nagari, adi akan duang diri dicari lekan ganti. Oh itulah dei nama dari kami Nalabado, di kami Labado. Irama nan lamo, oh memang lah namunyo, ay namu ala badarai, si ai ala nyo mato. Yo kalau tak inge takkan kisah nalamu, ay kisah la nyobana, ay anak mudo. Ay anak mudo. Ay tunani oi iramanyo. Dan mulo ne para tamu. Yo irama iyo ay orang Minang nan mulo la para tamu. Yo irama iyo nan sadia sange nan iyo ibo. Oh kini nani yo ila di bari jo kana iyo nan bundo. Karano nan iyo bundo sadang nan iyo bakarajo. Jo kana nani yo kete memang kejadilah denyo jo. Pasanang neniyo di dalam hati, pasajuk neniyo di dalam dado. Pasananyo hati pasaju di dado. Jo lagu bangkinang oi ko namonyo. Jo si amin ambo nan punyo karajo. Hai kami badu memberinya pulo. Memberinya bana jo lagunan lamo. Jo tapi anyo dulang ay gelyang akapalo. Jo kanda nantu dek kami taraso. Ay si makan bana sekarang nyonan ko. Untuk apa gunu deyen dekau deyen nana musikin bontuk buak pulo. Orang tua kau pasti indah suku. Dia nan buku jadi minantunyo. Elok kau cari ayo nana kayo supaya isu idwe kau kasona. Kalau jodeyen kau kan tani ayo. Esok kau malu di kagolan kawan. Memang iyo dengan Cina nak kau, tapi kau pasti indah akan nomor. Biarlah deyen menangis saja. Dek takut nang ke kau sepanjang masuk. Esok kau nikah jo orang kaya dan nagia kau kado sabung kui batu lado. Nah, anyo tentu dek kau isi hati deyen. Deyen nan magano sojak kau tinggalkan. Lelai
itulah irama dari kami nanabadu. Ajo irama nan bangki nang lelai sangi nan maibo. Delai lai lakabatuku alakadi tambalai nyoju. Oh delai danga bana tuku asara tojo tambanyo. Lai jo kanan tu alakadi bari lai nyoju. Oh delai sima bana lai sekarang kini nan ko. Ande pasan dalam mati. Lai pasaju di dalam dado. Oh Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. 2 bulan sah sudah puasa barulah tiba bulan haji. Ada orang nan bertanya bila saatnya lahir Nabi. Allah ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Orang membaca ayat Al-Quran kita mendengar bapa halo petang ke malam sana ya nasinan lahirnya Nabi kita. Allah ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Boleh mukonya si Nabi kita umpama bulan sedang tarang samalam lahir ya Nabi kita kalang imam bayang-bayang. Allah ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Boleh mukonya si Nabi kita umpama bulan ampe balik samalam lahir ya Nabi kita sukola dawe jo karate. Allah ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Boleh mukonya si Nabi kita umpama bulan sedang penuh samalam lahir Nabi kita malaikat tasbih canda guru. Allah ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Abang dahulu mangkonya qomat takbir mula nyo sembayang samalam lahir Nabi kita kalangi imam bayang-bayang. Allah ya Nabi Allah salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika.
Salawatullah alaika. Adalah itulah irama dari kami nan badu. Ajo irama nan qasidah de bagi tulai bunyinya. Adalah kini yo dikandakkan laika padurekan kita. Oleh kapadurekan kami lah samo tukang dan surito. Adalah panen lah datang ke pujuangan lai tarasu. Odele palunan tarabi la baciciran nan di dadu. Laika panen lah de membara orang bari nan banamu. Odele kini la kadibari la nan di mano ka elonyo. La di mano la de kasana ngapinon tola iyo di muko. Odele la ila kadibari nan di muko nan basamo. Andai pasan dalam hati. Lai pasaju di dalam dadu. Delai ko iola tuku dari kami iola nabadu. Yo lagu indah mama oi di bari oi yo iko bana di kami la badu. Kami badu la badu la pandai pulo anya pulo la pandai banana nasaru pola nane inyo. Lek pinang sabatang layu palapa hidui marang gela indah la badau. Musim pabilo Kababu mama oi babu ngo indah ala esala kalibalu. musim pabilo Kababu mama oi ngo indah ala esala kalibalu. Lai haromala ko ke dalam sirian asamo masuanyo la kacurano. Saja dikandung de mande basilau indah mama oi dape bagantu la di ujung bungo. Kolai kasih la kasih kabala biya mama dape bagantu la ujung bungo. Harusuanyo hati alangkah palang kota laba putih musim bakini. Akama Ala hidu ila kama nompang badal lalare la di nagari. Akama hidu ila kama nompang badal lalare la di nagari. Laisala di ayana punyo ana umpamo la orang mambala batu. Saja dikandung de mande Basilau indah mama badal gadang di dalam pambodung. Saja dikandung ada mande Basilau indah mama badal gadang di dalam pambadu. Lai pinang sabatang layu palapa hidui ma ranggela indah la badau. Kolai kasih ala kasih hai kabala biya mama dape bagantu nanani ujung bunga. Musim pabilo hai kababungo mama oi babungo indah ala desa la kalibalu. Dela jadilah rasunyo la dari kami nan badu. Dalai panen la datang kapucuangan nan tarasu. Dela tolong sambung bana laisa sudah lanyo iko. Ala jobu alai nan ranca ala de jo lagu lai nan sero. Dela joko nan di kami laisa kian lanyo sajo. Tolong dela sambung la desa sudah iko jobu alai nan ranca. Lagu la nan sero. Usai la de la tolan la de babaso. Orang la pambason la balapa paru inyo. Orang la de pancame Jatuh la de tatimpo. Asakan lila di sinan la sakali di siko. Hujan la jopane babale biaso diadat biaso limbago. Ada nananusa pusakonan lamo. Sinar mutiara la de sakian sajo. Apa nala membara sambung la nyoju. Jo puana ranca jo laguna
sero. Gurindam pamenan handai laku cika pamenan kato. Oh lapita tajo patiti ladakana dolai mangato. Alai kana dolai mangato la desa manja dahulunya. Nelai sampailah sekarang lain ada lagi tujuh. Alai begitu lai nyobana memang lai sarupunan ko. Nelai marilah de bagara lanan di akhir lai curi tu. Gara-gara nenyo kami hanyo nan di mulut sajo. Lai karano lagara kami agak luar nan biaso. Iyo usah tolan bau memang nan ke rumah tangguh. Nelai ku gara-gara lah dari kami nan badu. Aduh ditambah ampe jadi salapan. Nan tua di dayo setan pukul 10 sembahyang subuh. Oh, iyalah. Allah ya Rasul. Cek.